amyu hku re. Rai nme, dai ni anhte rau sha e Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na matu, mungga ga baw gaw hkye shalawt ai Karai Kasang ngu ai. Dai ni anhte hpe hkye shalawt ai Karai Kasang, anhte Wunpawng myu sha ni hpe hkye shalawt ai sha n-ga, dai ni anhte mungkan ting hta e hkye shalawt ai amu hpe e Karai Kasang lai wa sai ten, Israela ni a labau ni hta yu shaloi anhte mu lu ai ngu hta, hkye shalawt ai Karai Kasang ngu ai ga baw hpe jaw let, dai ni karan kachyan mat na re. Yang gaw anhte mayat Chyum laika mung hti sai, anhte pru mat wa laika kaw Mawshe hpe shatsam ai bungli hpe anhte yawng chye lu ai. Dai gaw anhte sharin la na lam law law nga ai. Yang gaw, Karai Kasang gaw, ndai, ya, jam jau ai, dit up sha hkrum ai ni a yawn madai nsen hpe na ai. Israela ni Egutu mung kaw e shaning 400 ning i, shaning 400 ning jan, anhte mayam yam hkrum ai kaw, aput angun nga i, kai rai na, shanhte shani shagu na sak hkrung lam hta e jam jau ai lam nga hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai gaw e, shanhte a nsen hpe na ai da, Karai Kasang gaw, shanhte a nsen hpe na i, shanhte madai ai nsen, shanhte hpe jam, shanhte hpe zingri ai, shanhte hpe gara hku up hkang ai ngu ai mahkra hpe mu ai. Dai majaw gaw, Mawshe hpe shaga rai na, lata rai na, ndai Israela masha ni hpe hkye na matu shatsam da lam hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw anhte sharin la na gaw, dai ni kalang anhte jam jau ai lam hpe e, Karai Kasang anhte hpe n mu kun i, ning rai na anhte ga san ni grai san ai hku rai nga, ya yang na ahkying ten hta mung anhte mung masa n pyaw ai sha n-ga, mungkan dinja jam jau nga ai, Covid byin ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe n lu hkye sai kun ngu na, anhte ga san ni grai san ai, ya masha wan 40 jan, ndai, dai gaw jahpan lu ai sha rai nga, jahpan n lu ai, n bang ai grai naw nga na i, ndai hku na anhte mu lu ai. Ndai ten hta ngai bai myit dum ai gaw, Karai Kasang anhte hpe hkye ai lam ngu hta, mayam prat kaw na hkye ai, adip arip hkrum ai kaw na hkye ai ngu hpe, kalang mi bai myit dum ga ngu na, ndai hkye shalawt ai Karai Kasang ngu ai ga baw gaw e, jawm gun gaw la ga ngu na, ga saw hku re. Rai gaw, Karai Kasang hkye shalawt ai magam bungli ngu hta, Karai Kasang hpe anhte myi hte n mu lu ai, myi hte n mu lu ga ai. Rai gaw, rai timung, Karai Kasang gaw myi hte n mu lu ai Karai Kasang rai timung, myi hte mu lu ai, anhte shinggyim masha hpe hpan da ai, myi hte mu lu ai, mahkra lung rai, du hkra ladaw, ndai hpun kawa, du sat du myan mahkra hpe hpan da lam hpe anhte chye lu ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jai lang ai, ngu i, Mawshe hpe jai lang ai, ndai hku na anhte mu lu ai. Shaloi gaw, jai lang ai ngu hta, jai lang hkrum ai wa atsam nga a ni, atsam shi na atsam hpa n nga i. Rai timung, Karai Kasang atsam jaw ai ngu hpe, anhte atsawm sha chye lu ai i. Mawshe hpe atsam jaw ai i, Mawshe a woi awn ai ladat hta e Karai Kasang ladat jaw ai i. Karai Kasang gaw ladat, gara hku woi na, gara hku sa na, ya yang hkring ga, ya yang hkawm ga ngu ai mahkra ladat mung, Karai Kasang jaw ai lam hpe e, anhte mu lu hku re, Chyum laika hta e. Anhte pru mat wa laika gaw, anhte atsing ayang hkrun lam hte seng ai lam, anhte ndai mu lu hku nga, pru mat wa laika gaw, anhte mu lu ai. Rai gaw, ndai kata gaw e, hkye ai ngu hta yu shaloi, shinggyim masha hku nna, ndai, shanhte tinang hkrai tinang n dang lawt mat ai lam rai nga, tinang hkrai tinang n dang lawt mat ai, ndai Egutu mungdan hta e shaning 400 ning jan ting ngu nga mat ra mat ai. Rai gaw, up hkang ai ni, Hparaw hkawhkam ni, ndai ni gaw shaning 1000 mung up mayu na rai nga, shaning 1000 mung up mayu na re. Rai timung, Karai Kasang ladaw da shaloi, n hkraw mat ai hku rai nga ai. Rai gaw, shaning 400 ning jan jan sha, ndai hku na anhte mu lu ai hku rai nga i. Rai gaw, tsun yu gaw, Karai Kasang a hkawhkang jaw shaloi bai lawt wa, Karai Kasang hkye ai lam hpe e mu lu ai. Dai gaw, Mawshe hpe jai lang nna, anhte yawng, anhte ningbaw ningla hpaji nga yang, Mawshe a ningbaw ningla hpaji hpe sharin la ra nga, anhte jawm tsun ai. Kaja na yang gaw, Mawshe a ningbaw ningla hpaji ngu ai hta, Karai Kasang a ningbaw ningla hpaji, Karai Kasang jaw ai, machye machyang ngu hpe, anhte nang kaw mu lu hku re. Rai gaw, nden atsam rai jaw ai, ndai hpe gaw mu lu ai. Rai gaw, langai mi gaw, nang gaw anhte shaloi, Karai Kasang hta galoi ma rau hkawm rau sa ai, ningbaw ningla ni. Mawshe kyu hpyi lam ni anhte chye ai, nhtoi 40 ya lusha gam kyu hpyi ai, Karai Kasang hte shaga, Karai Kasang hte matut mahkai ai ngu ai hpe, Karai Kasang hte rau nga ai lam hpe wa mu lu ai, atsam lu ai, dai hku mu lu ai. Rai gaw, ya dai ni ning rai na lawt wa ai hkrun lam hta e, anhte gaw, sharin la lam law law nga, ndai gaw, ndai Karai Kasang gaw shalawt ai sha re ai ni, ngu ai i, shalawt ai sha n re ngu ai hpe nang gaw, anhte mungga hku na sharin la na lam nga. Dai gaw, hkrun lam hta e Karai Kasang gaw matsun ai mungga, i, tara ngu ai. Dai majaw tara bai jahprang ai ngu dai hkrun lam kata gaw rai sai i. Manu mana tara jaw ai, tara kanu shi hpe hkam la, bai jahprang, bai jahprang ai na, dai ni Mawshe gaw tara jahprang laika ngu ga. Rai gaw tara bai jahprang ai, hpa majaw jahprang ra a ta? Ya shanhte hpe woi wa ai Hkanan de du hkyen sai i, du wa sai. Dai majaw Hkanan mungdan de du wa shaloi, gara hku nga na, gara hku hkawm na, Karai Kasang hpe gara hku nawku daw jau na, ngu ai hpe e, ndai tara laika ni hta, tara bai jahprang ai ngu ai hpe e, anhte grai chye lu ai. Dai majaw shalawt ai ngu ai kaw, lawt ai ngu sha ne sha, shalawt ai kata kaw, Karai Kasang a tara i hkan nang hkan sa na mungga hpe hkan ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, shalawt ai Karai Kasang mung re ai zawn, matsun ai Karai Kasang re, matsun madun ai Karai Kasang re ngu hpe, ndai shalawt ai magam bungli kaw na anhte sharin la lu hku re. Rai gaw, ndai gaw shalawt wa hta mahkra lit la ai lam wa mu lu ai hku rai nga, hkrun lam kata hta i, lusha hpang ra ai ten hta lusha jaw sha ai i, mana muk jahkrat ya ai u preng i, ndai hku na, amyu myu hku na, ndai lusha hku na mung lit la let woi wa ai ngu ai, ndai hku na mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw, dai majaw, ndai gaw Israela ni hpe bai shadum rai nna, hpa tsun ai ta ngu shaloi, jahkring jahkring i Israela ni hpe bai shadum ai. Nanhte hpe woi wa ai Hkanan de shadu hkra rai nna woi wa ai, Egutu mung kaw na majan prat kaw na woi wa ai gaw, dai ni Mawshe n re, Karai Kasang she re, mana muk jaw ai, u prang jahkrat ya mahkra gaw Mawshe n re, Karai Kasang she re, ngu ai. Grau na gaw, shinggyim masha ni gaw Mawshe hpe grau Mawshe, Mawshe ngu ai hku sa wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe malap kau lam ni mung nga ai hku rai nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang she re ngu ai hpe bai tsun shadum ai lam e, chyum mungga ni hta anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, shingdu de, dai ni anhte shalawt ai ngu hta, Karai Kasang i, Karai Kasang ngu ai hpe n mai madat lam, dai ni anhte tsawm sha anhte sharin la lu hku re. Rai gaw, nang gaw anhte ndai ga shaka dingsa hta anhte shalawt ai amu hte e, ga shaka ningnan kaw shalawt ai amu ngu ai hpe anhte lahkawng anhte yu shaloi gaw, ga shaka dingsa kaw Kawa Karai Kasang hku nna shalawt ai magam bungli, tatut hku nna, mayam prat kaw nna, jam jau kaw na shalawt ai amu hpe e, lami kumla law law madun let, ndai hku na woi wa lam hpe mu lu ai. Ga shaka ningnan hta gaw Madu Yesu Hkristu shalawt ai, gyit hkang da hkrum ai, yubak hta gyit hkang hkrum ai yubak a, ning ai kaw na shalawt ai lam hpe wa mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw mauhpa bungli hpe madun ai hpe mung bai yu shaloi gaw, ndai maren sha i re ai hpe wa mu lu hku re. Rai gaw, ndai gaw, ga shaka dingsa kaw e ndai Karai Kasang gaw na, Mawshe hku nna i atsam jaw lai, nawng hkyeng hka anhte woi rap ai lam yawng chye ai, hka ntsa hkawm ai. Dai hte nnan ndai Madu Yesu Hkristu i hka ntsa hkawm ai ngu ai ndai, ndai gaw bung ai hku rai nga i. Hka ntsa de hka hku hkawm ai, hkarang shatai let hkawm ai, hka ntsa hkawm ai ngu ai gaw, ndai maren sha i, ndai masa hku na anhte wa mu lu ai. Dai majaw, ga shaka dingsa kaw na Karai i, ga shaka ningnan kaw na Karai Kasang hku na, Madu Yesu Hkristu hku na hkrang shapraw ai i. Dai majaw, u prang jahkrat ya, mana muk jahkrat ya ngu mung, anhte ga shaka ningnan kaw Madu Yesu Hkristu muk tawng 5:5-2 i, ndai hte shalaw shatam na masha hpe law law lamun latsa hpe daw jau ai ngu ai, ndai lam ni gaw, anhte grai ndai Karai Kasang ngu ai, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu ngu ai lam bungli langai hku na anhte shalawt ai magam bungli hpe galaw ai ngu na, ndai hku na mung anhte sharin la lu hku re. Dai gaw, dai ni nang gaw anhte Karai Kasang gaw ndai dip da hkrum ai ngu hpe gaw n ra ai ngu hpe nang gaw anhte chye lu hku rai nga i. Dip da hkrum ai hpe n ra ai, roi sha hkat ai hpe n ra ai, ndai hpe mung anhte sharin la lu ai. Dai majaw gaw Karai Kasang gaw dip da kaw nna shalawt ai, dai hpe wa mu lu ai. Dai hte maren ga shaka ningnan hta mung, dai hte maren Madu Yesu Hkristu ten hta mung, Israela masha ni shada da dip sha hkrat ai lam ni law law nga ai i, ndai lam ni law law nga shada da e, roi sha ai, dip sha ai lam law law nga kaw nna, shalawt ai, myit mada shara jaw ai. Dai majaw Israela ni gaw, dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe lai wa sai aten hta e, Mawshe zawn e na woi shalawt na hku, gumlang na, manu mana e, hpyen luksuk hte rai na, gasat na, gumlang na ngu hpe mung ra ai, nga anhte labau ni hta mu lu rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai hku na, ndai Karai Kasang a Kasha Madu Yesu Hkristu gaw, hkye shalawt ai ngu hta, madung hku na gaw grau na shalawt ta ngu shaloi, yubak mara kaw na shalawt ai, dai majaw, Ga shaka dingsa kaw tsun ai sha n-ga, na a ana ahkya hpe shamai ai, na a yubak hpe mahkra raw kau ya ngu ai lam hpe, ndai Shakawn Kungdawn 103 kaw tsun da ai Karai Kasang gaw, ndai magam bungli hpe ndai Yesu Hkristu hku na bai hkrang shapraw ai lam hpe wa mu lu ai. Manggang kap ai hpe shamai shatsai ai, manggang kap ai hpe shamai shatsai ai. Dai ten hta na manggang mung tsi n nga rai nga, n lu tsi ai. Manggang kap ai hte gaw, kadai mung n ju n dawng ai, le nam de, lungpu de, sa kau lang, anhte jawng chye lu ai. Dai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu machyi makaw kaw na shamai ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe Shakawn Kungdawn sara wa mi tsun sai, Shakawn Kungdawn 103 kaw tsun da hte maren, 1, 2, 3 hta tsun da i, Karai Kasang gaw anhte a mara hpe raw ya ai, Karai Kasang gaw anhte a machyi makaw hpe shamai shatsai ai, ana ahkya mahkra hpe raw kau ya, ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu hku na hkrang shapraw ai lam hpe wa mu lu ai. Kaja wa nan mara raw ya ai. Shawa num shut hpyit taw hpe mu ai. Kaja wa nan mara raw ya ai. Kaja wa nan ndai hku na hkye shalawt ai. Ndai hpe wa anhte wa mu lu hku re. Shamai shatsai ai lam, myi kyaw ai ni hpe myi shamu ai lam, manggang kap hpe shamai shatsai ai lam, ndai hku na anhte atsawm ndai gaw shalawt ai, hkye shalawt ai amu hpe, Karai Kasang, ndai ga shaka dingsa hta Karai Kasang gaw ndai hku galaw ai ngu ai hpe, kaja wa nan tatut hta, mi yet ga shaka dingsa kaw gaw Karai Kasang hpe n mu lu ai Karai, n mu lu ai Karai Kasang ngu ai rai timung, ga shaka ningnan hta mu lu ai Karai Kasang hku, Madu Yesu Hkristu hku na ndai bungli hpe, shalawt ai bungli hpe galaw sai ngu na, anhte ni n-gun gaw la ra lam hpe, na hku mu lu hku re. Rai nga ya, dai ni na ahkying aten hta mung, anhte nang gaw hkye shalawt ai amu bungli ngu hpe, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC hku na mung grai rai na, ndai hpe anhte chye na ai, sharin la ai lam hpe, dai na, dai hku na nan, ndai bungli hpe galaw ai, lai wa sai i, ndai masum ning masum tsa sasana magam bungli, anhte yawng chye chyalu i, mungkan hta, ndai she kadu mat hkra rai galaw ai i, masum ning masing hku na galaw ai. Shaloi gaw, shawng na shaning i, 1678 ning hta rai nga i, shaloi gaw ga baw gaw, Yesu shalawt ai, Yesu shalawt ai i, shawng na shaning hta Yesu shalawt ai ngu ai ga baw de sa ai. Hpang shaning gaw, 1679 ning hta gaw, Yesu hkye la ai i, ndai hku ga baw shaw ai. 1680 ning hta Yesu kahkyin gumdin ai, ndai hku. Dai majaw gaw, Yesu shalawt ai i, na Yesu hkye la ai ngu ai. Dai ni mungga ga baw kata gaw i, hkye shalawt ai Karai Kasang ngu ai hpe i, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hku na gaw, ndai kaja wa nan Karai Kasang hkye shalawt ai bungli ndai hku galaw sai ngu ai hpe, anhte hpung masha ni hpe anhte tsun ai i, kabu gara shiga hkaw tsun ai lam ni galaw ai i, Hkristan n re ni hpe mung ndai kabu gara shiga hpe Yesu hkye ai ngu hpe hkaw tsun ai lam hpe galaw ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw ji jaw nat jaw re hte maren i, nat hkyawt ai sasana, magam bungli hpe galaw lai wa sai, anhte mu lu ai. Rai gaw, dai kaw na anhte namhpam i, kani i, ning re nse nsa re, dai ten mung anhte nga hku rai nga lai wa sai i, 1670 jan kaw na mung dai sasana aten hta mung manaw mana, dai majaw namhpam hpe mung dai ten kaw na nan i, ndai pat jasan gaw dai kaw na nan galaw sai i, ndai koi gam ra lam hpe grai hkaw tsun lai wa sai hpe labau ni hta mu lu ai. Rai nna, buga hpung hte tsang gang mat ai, tinang ja gumhpraw tam ai ahkying ten shara shagu du mat ai shaloi, buga hpung hte tsang gang mat ai ni hpe mung kahkyin gumdin ai hku nna hkaw tsun ai lam hku na, anhte ndai masum ning masum tsa labau ni hta ndai hku wa mu lu ai. Tsun mayu gaw, hkye shalawt ai bungli hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe yubak mara kaw na hkye ai, dai ni anhte machyi makaw ai kaw na hkye ai, mu lu ai. Dai ni sasana sara kaba ni Karai Kasang a chyeju sha n rai yang gaw, shaning manga shaning nga yang mai mat mat sai, gara hku mai mat mat a ta ngu shaloi, machyi makaw ai hku nna, kalang gyi maksa ana hte mai htum mat ai, mai si mat ai ngu ai, ndai zawn re kaw na, kanoi pyi mai mat mat sai, mat wa magang sai amyu ni gaw, ndai sasana majaw. Dai majaw sasana sara kaba ni hpa baw tsun da ta ngu shaloi, ndai gaw hpa majaw bai anhte prawn wa ta ngu shaloi, yin la ai ga shaka bai ahkyak ai da i. Dai ni anhte hpung masha ni yin la ai ga shaka gaw hkum tsup sai i. Anhte lawt lu na matu ndai yin la ai ga shaka hkan sai nga hte i, anhte lawt na lam rai sai. Dai majaw dai ga shaka hku woi wa ai. Israela ni hpe mung ga shaka hte i, tara hte rai na woi wa shalawt wa hte maren, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung, anhte lawt wa sai amyu ni i, ji jaw nat jaw kaw nna anhte lawt wa sai. I, dai ni ji jaw nat jaw prat hta gaw, grai i, kaji kadun ai ni nga saga ai i. Dai ni yak ai ngu yang she i, ndai hkungga mung grau i, ndai ji jaw nat jaw hpe, nat hpe gaw nat nawng ra hku rai nga, dumsu nat nawng ra lam ni wa i du hkra i, Hpang jahtum gwi du hkra pyi, u du hkra pyi, n ngam ai. Ndai hku na anhte tsinyang tsinjam hkrum ai. Ning re kaw na shalawt ai, ngu ai hpe, dai ni anhte ni ndai hku sharin la lu ai lam law law nga ai hku rai nga. Dai na anhte matsan ai, anhte gumhpraw n lu ai, i, anhte Wunpawng myu sha ni, wudek nta rawng ai gade n na shi ai, ndai, i, 3 ning 3 tsa ngu ai, ndai yu li hku hpang she, anhte wudek nta rawng ai law hku rai nga, i, dai hpe wa mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai yu li hku ai, i, yang gaw, lusha yak mat ai, i, lusha yak mat ai shaloi, i, grai jam jau mat shaloi, anhte pa ga de yu ra mat ai, bum ga de na ni, pa ga de yu wa shaloi, pa ga kaw du rai na, hpakan ga du rai na, lungseng htu, i, lauban ni law law, ndai Karai Kasang gaw paw pru shangun ai, i, Jinghpaw lauban ni law law hpe paw pru shangun ai, i. Shaloi ya ndai gaw manyet tsun sai, i, Mawshe Israela ni hpe woi shalawt ai ngu ai, madung gaw Karai Kasang she re ngu na mungga tsun ai hte maren, ya dai ni nkau ni gaw ndai Sadu lauban nkau anhte shiga ni na, i, hpa tsun ai ta ngu shaloi, ya ndai hpakan ga du yu wa, bum ga kaw na, hpakan ga du yu wa, lungseng, i, awng ai, lauban tai ai, ndai, hpa majaw ta, yu i kau dat ai, yu a majaw, i, lauban byin ai, yu hpe n sat shangun ai hku nga, i, hkawng ma ni hpe yu sat yang bai pawt ai, i, yu hpe n sat shangun ai, i, ndai hpe na lu ai hku rai nga, i, labau ni na lu ai hku rai nga. Dai majaw yu hpe hkum sat, yu hpe dai chyeju madu re, dai yu, i, ndai hku na anhte mu lu ai. Dai majaw kaja anhte gaw dum ra na gaw hpa ta ngu shaloi, dai ni chyeju dum ai dai yu hpe n re hku rai nga, i, yu i kau dat ai, yu dat ai ngu ai, Karai Kasang lajang ai kata gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu ai, ndai gaw du ra ai lam hpe mu lu ai. Chyeju dum nna gara gaw du ra ta, i, Sadu ni, ya nkau ni grai, i, chye chyang sai, i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, htam shi hta na htam mi hkungga nawng ai, ndai gaw du ai hku rai nga, ndai gaw du ra hku rai nga, anhte chyeju shakawn ai. Ndai hku na anhte wa mu lu hku re. Dai majaw Karai Kasang shalawt ai maga bungli hpe anhte ni grai chye na, dai ni mung anhte tsawmra mi, i, ndai hpe anhte chyeju dum let anhte shakawn ai, i, lam hpe mu lu ai. Dai hte maren ya, matut na gaw hpa, ndai gaw anhte hkye shalawt ai ni hpa, i, nawku hpung masha ni, anhte ni hpa galaw ra ta ngu shaloi, ndai hkye shalawt ai bungli hpe lakung lakap tai na anhte galaw ra, i, Karai Kasang gaw ga shaka dingsa kaw shi bungli galaw sai, i, ga shaka ningnan kaw Kawa Karai Kasang Kasha Madu Yesu Hkristu Kasha Karai Kasang hku na galaw sai, i, dai ni gaw anhte, dai ni na aten gaw nawku hpung gaw ndai maga bungli hpe shachyaw ra lam hpe anhte sharin la lu ai, i, dai ni na nawku hpung anhte galaw nga ai. Dai majaw nawku hpung shagu anhte ni masha hpe hkye ai, i, dai ni shamai shatsai komiti ngu nga ai, i, karum kahtau komiti ngu nga ai, ndai gaw anhte Madu Yesu Hkristu ra sharawng ai mungga matsun re hpe anhte hkan galaw ai, i. Dai majaw dai ni mung anhte jam jau nga ga ai, i, machyi makaw hkrum nga ga ai. Ya dai ni Covid mung ya ndai de mung, i, tsawmra mi byin ai wa sai ngu ya mai ai zawn e timung bai byin wa. Dai majaw ndai zawn maga bungli hpe anhte hkye shalawt ai bungli hpe anhte yawng jawm shakut shaja ai. KBC ginjaw hku na woi ai maga bungli hta oxygen jak rung ni shapraw ai, ya, i, maga bungli awng dang sai, i, ya galaw nga ai. Nawku hpung shagu shang lawm ai, ndau dat ai shaloi shang lawm ai, masha hpe hkye ai bungli galaw ai. Ndai matut na ndai bungli galaw ra. Dai majaw lai wa sai aten hta mung anhte, i, ndai shamai shatsai ai maga bungli, i, ga shaka dingsa hta, ndai Madu Yesu Hkristu ga shaka ningnan ten hta mung ndai shalawt ai ngu ai myit tsun sai hte maren, ya ndai ten hta anhte jawm shalawt hkat ra lam mu lu ai. I, ga shaka dingsa kaw nga, ningnan kaw nga shalawt ai bungli hpe galaw ai. Dai ni na aten hta anhte nawku hpung li, nawku hpung na gaw ndai hpe n-gun dat ra, i, shamai shatsai ai bungli shalawt ai, i, hpe bungli galaw ai, ndai hku na mu lu ai. Dai hte maren dai ni anhte dip sha hkrum ai, i, dip sha hkrum ai kaw na lawt lu na matu, anhte Myen mungdan hku na n nga, mungkan hku na mung ndai hpe n ra ai, i, dai majaw ndai kaw na lawt lu hkra anhte shakut ai lam hpe mu lu ai. Akyu hpyi hku na anhte shakut ai, i, ningbaw ningla ni a matu akyu hpyi hku na shakut ai, ndai lam ni hku na anhte galaw nga ai. Dai majaw nang chyu sha gumlau ni kaw na anhte hpe hkye la nna, anhte hpe n dawng ai ni hpe kaya jahkrum mu ai. Karai Kasang sha anhte, i, hpe anhte shani tup, i, gumrawng nga nna, na a mying hpe prat tup shakawn na, nga ni anhte Chyum laika hti sai, i. Dai majaw nang chyu sha, i, Karai Kasang chyu sha, i, hkyik hkam ai wa re, ngu hpe anhte yin la ai, i, ndai gaw hpe, i, nang chyu sha, i, hkye la madu re, i. Na ndai, Karai Kasang gaw, ndai, Karai Kasang gaw shalawt ai ngu hta, i, ndai hpyen jau bum hku na, i, mung shalawt ai, i, hpyen jau bum hku na, i, mu lu, nga. Dai majaw ndai, nkau e, ndai chyum mung ningshing ni gaw, Karai Kasang hpe ndai political god nga i, ndai mung masa i, mung masa mung galaw ai wa re, i, dip da kaw na shalawt ai mu bungli galaw ai, ndai gaw mung masa bungli galaw ai, dai majaw political god nga Karai Kasang hpe ndai hku mung mu ai hku rai nga. Dai ni ndai bungli hpe, dai ni anhte nawku hpung magam bungli mung hku na mung masha hpe shalawt ai i. Dai majaw ya gaw grai i, ya gaw nawku hpung bungli hte i, Karai Kasang a bungli she galaw sa na re, nawku hpung bungli gaw n kam galaw sai, Karai Kasang a bungli ya shuk taw nga i, Facebook ntsa hkan e, nawku hpung bungli hte laga ga di kau, Karai Kasang a bungli hte laga ga di kau re ai lam ni, dai ni anhte na lu mu lu ai i. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw nawku hpung hku nna i, Karai Kasang a magam bungli hpe matut na i, hkye shalawt ai bungli hpe galaw na lam, ndai hku tsun da re. Dai kata gaw anhte shakut ra lam langai gaw naw, anhte hpa baw galaw ra ta ngu shaloi, Karai Kasang gaw hpaji byeng ya jaw nga ai, ngu hpe chye na. Dai majaw gaw, dai ni hpaji lam hta hpang hkrat ai anhte naw rai nga ga. Dai majaw hpaji, ya dai ni anhte shakut nga daw ni law law, maigan de du hkra hpaji tam ai, jang hpraw tam ai, law law anhte lawt lam hte shakut ja nga gaw, Karai Kasang gaw anhte hpaji matut na mung anhte hpyi ra na re, i, nawku hpung hku, anhte hpung masha hku na, anhte hpyi ra na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Jahtum hku na, i gaw, Karai Kasang a mungga lam hta dai ni anhte sa wa ai ten gaw, ya gaw anhte ngai hte ngai yu nna, anhte n-gun i lu ai nga zawn, n-gun n yu lu nna, i, shada da aput apai re lam ni mung law law nga, i, ndai zawn ni nga hku rai nga. Dai majaw dai ni aput apai re ai hpe, chyum mungga masa yu shaloi, Karai Kasang n ra ai lam hpe wa mu lu. Israela ni mung aput apai re ni yawng nga mat ai, i, hkrun lam hta si ra mat ai, nga mat ai lam hpe wa mu lu. Dai majaw anhte ya ndai hkrun lam i, anhte padang hkrun lam ngu de sa wa ahkying ten hta gaw, dai ni anhte aput angun ngu hpe anhte mai byin ram, anhte shayawm ra ai, i, anhte kyu hpyi ra ai, ndai lam hpe n-gun jaw mayu ai, i. Rai gaw, dai ni anhte jawm lawt hkra ngu ai gaw, anhte gasat ai gaw, i, anhte yawng jawm tsun ai, i, gasat ga, gasat ga nga n law ai, da, i, gasat mu nga sha law ai, da, i, gasat mu nga yang gaw, tinang n lawm ai hku rai nga. Dai majaw gasat ga ngu ra, i, shalawt ai lam gaw anhte shang lawm ga ngu ai, i, ndai masa hku rai nga. Dai majaw gaw, dai ni anhte gasat mu ngu ai masha shayawm nna, gasat ga, i, anhte jawm shalawt ga ngu ai de, anhte shakut ra lam hpe mung n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw anhte Karai Kasang hkye shalawt da sai anhte ni ya shara shagu hta, dai ni gaw sasana galaw na matu ya mungdan shagu i, ya ndai anhte Myen mung kaw mung anhte i, nawku hpung shagu anhte shakut ai zawn, dai ni nawku hpung ya nanhte Japan kaw du ai ni n nga, America kaw du ai ni n nga, mahkra mung ndai shalawt ai magam bungli hpe galaw ra lam n-gun jaw mayu hku rai nga i. Ya hkumhkrang hpe dip sha ai sha n-ga, tsun yu gaw ndai kaji kadun ai ngu sha n-ga, wenyi lam hta kaji kadun ai, ndai hpe ma anhte n mai ngam ta, shalawt ra. Ga sa ya Japan kaw nga yang gaw, ndai Hkristan ngu ai tsalam satam langai i, grai yawm ai hku rai nga i. Tsalam satam yawm ai, Myen mung gaw 6, 7 tang rai nga i, n law ai, Myen mung mung. Yang dai hta grau n law gaw Japan kaw rai nga i. Anhte lai wa sai ten hta hkaja hkrun lam du hkawm shaloi gaw, Hkristan i jawng ni gaw i, sharin ai sara ni mahkra gaw Hkristan n re taw hpe wa mu lu ai. Laga tara maigan ni she i Hkristan jawng gaw jawng sara ni sa tai taw re, ten zawn e tsun yu gaw, wenyi lam hta, Karai Kasang hpe chye ai lam hta, grai naw shakut ra ai i, dai ni anhte Japan mungdan e dai hku wa mu lu hku rai nga ai. Dai majaw ya, Jinghpaw Wunpawng i hkalup nawku hpung Japan, anhte hpung masha ni dai kaw Japan mungdan hta nga nawku hpung shagu i, ndai hpe anhte dai de sasana lit galaw na gaw, ndai du nga ai ni mung lit lu ai, ngu na i, anhte kadai re ta i, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu ni re, Karai Kasang hkye ai amyu ni re, Karai Kasang shalawt ai amyu ni re i, dai majaw Japan kaw mung anhte sasana galaw ra lam i, dai ni anhte mu lu ai hku re i, dai majaw shanhte hpe wenyi lam hta mung anhte kyu hpyi ai, Karai Kasang gaw hkrung ai ya nang gaw, anhte sakse hkam ai i, ya Covid kaw na mai wa nga ni grai i, chyeju dum ai lam nga. Dai majaw ndai hku hkye, ndai hku shalawt ai ngu hpe myit dum na ahkyak ai i. Dai majaw gaw, anhte ni ndai hpe sakse hkam na ahkyak ai re. Ya dai ni nawku hpung shagu kaw Covid byin hkrum ai lam ni nga ai. Covid kaw na mai wa ni, ya grau sadi ra, grau chyeju dum ra i, Karai Kasang hkye i, ngai n-gun ja na ngai lawt wa hku ndai hku n rai sa i, Karai Kasang gaw i ndai, ya Covid ngu gaw i, grai tsinyam tsindam kaba rai mat ai i, mungkan hta e. Rai timung, anhte lawt wa ni grai nga ai, ndai gaw sakse hkam na, lang mi bai sasana matu n naw bai rawt na, ninggam re ai hpe, dai hku sharin la lu hku re, dai majaw gaw, nang gaw, anhte ya Myen mungdan kaw sha n nga i, maigan mungdan de nga ai shagu, anhte gara kaw du rai timung, ya gaw shiga lu lup mai ai, hkrum mai ai, anhte kyu hpyi ai, shada da karum hkat mai ai, i ra hta jawm tsun rai na, anhte ni shakut shaja ga ngu na mung n-gun jaw mayu re. Nang gaw dai ni ning rai na, anhte hkye shalawt ai Karai Kasang ngu hpe, i ga shaka dingsa hta mu lu ai hku, i Karai Kasang n mu lu rai timung, mu lu ai Madu Mawshe hku na hkye ai zawn, ga shaka ningnan kaw Madu Yesu Hkristu mung, i mu lu sai hku na nan, i masha nan du nna, anhte hkye ai bungli hpe galaw sai. Dai gaw, dai ni gaw hkye ai magam bungli gaw anhte a lit rai sai, ngu ai, i, dai gaw sasana mut jut hku anhte wa sharin la lu hku re. Dai majaw gaw, rau sha rai na, i, ta gindun let, i, anhte marai langai hkrai hku rai, i, dinghku hku rai, buga hku rai na, anhte, i, ninggam let ninggam rai na, anhte, i, mungkan sasana de lu galaw hkra, ya gaw mungkan sasana n lu galaw shiga, anhte buga hpung sasana pyi chyip chyap hte re i, dai majaw buga kaw na i, grau na dam lada ai de, mungkan de du hkra, anhte ya gaw mungkan shagu nga sai re majaw gaw, anhte mungkan sasana galaw lu ai, mungkan sasana uhpung uhpawng ngu ai maga de du hkra pyi, anhte sa wa ga, ngu na, anhte ndai zawn e, i, ya dai ni gaw, grai chyeju dum sai i, anhte rau sha, anhte online hte nawku daw jau lu ai, dai na madat hkam lam ai ni, i, live hku na yu nga ai ni mahkra mung, ndai hpe myit dum rai na, jawm shakut shaja sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe n chyam mi aten la rai na, garan kachyan sai re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.